Eis-Primeiru-Ministru Rui Maria de Araújo halo enkontru kortezia ho Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál, hodi husu informasaun detallu kona-ba prosesu eleitorál ba eleisaun prezidensiál tinan 2027. Enkontru ne'e hala'o iha edifísiu STAE, no hetan partisipasaun direta husi Diretór Jerál STAE, Elviro Fernandes Moniz, hamutuk ho nia diretores. Hafoin enkontru, eis-Primeiru-Ministru Rui Maria de Araújo hateten, hanesan sidadaun ne'ebé atu kandidata an ba eleisaun prezidensiál, hakarak hatene informasaun detalladu liután kona-ba prosesu eleitorál ba eleisaun prezidensiál ne'ebé sei akontese iha tinan oin. Doutór Rui afirma, vizita ne'e parte husi prosesu intensaun nian, la'ós kandidatura ofisiál, tanba Prezidente Repúblika seidauk marka data ba eleisaun. Rui esplika, informasaun ne'ebé nia simu husi parte STAE, inklui kona-ba rekolla asinaturas husi eleitorál sira ne'ebé sai proponente, to'o ba prosesu formalizasaun kandidatura. Husu informasaun detalladu liután kona-ba prosesu eleitorál ba eleisaun prezidensiál tinan oin nian halo sá. I ha'u agradese barak ba Diretór Jerál STAE, hamutuk ho diretór sira, ohin esplika ona prosesu eleitorál tuir lei ho regulamentu sira ne'ebé iha, agradese tebetebes i ne'e sai bukae ida ba ha'u rasik ho ekipa ne'ebé apoiu ha'u atu prepara prosesu atu hametin intensaun atu kandidata ba prezidente iha tinan oin. Portantu, ne'e sei prosesu ida intensaun ninian, la'ós kandidatura, tanba prezidente seidauk marka loron eleisaun, maibé dala ida tan hanesan sidadaun, ha'u sente iha obrigasaun atu mai hatene loloos, lala'ok ba eleisaun ne'e la'o halo nusá, iha órgaun tékniku sira hodi nune'e bele tetu didi'ak hodi hakat ba oin. Sentidu ne'e mak ha'u bele hatete ba ita-boot. Iha fatin hanesan Diretór Jerál STAE, Elviro Fernandes Moniz relata, enkontru ne'e akontese tanba pedidu husi Doutór Rui Maria de Araújo, hanesan sidadaun ida ne'ebé iha intensaun atu kandidata an, entaun sira mai hakarak hatene lala'ok ka prosesu enkuadramentu legál, liga ho sira-nia intensaun ida-ne'e, enkuantu ekipa Doutór Rui mós hakarak hatene saida mak STAE bele tulun sira iha períodu hanesan preparativu ba sira-nia kandidatura, tuir sira-nia karta pedidu ne'e. Entaun STAE nia resposta, STAE hanesan órgaun tékniku eleitorál, prontu fó apoiu no informasaun ba sidadaun hotu, no fó tratamentu hanesan ba kualkér sidadaun eleitór sira ne'ebé iha intensaun hakarak kandidata sira-nia an. Primeiru hakarak hato'o katak ne'e pedidu mai duni husi Doutór Rui, hanesan sidadaun ida ne'ebé iha intensaun tuir sira-nian karta pedidu ne'e, hakarak kandidata an ba prezidente. Entaun sira mai hakarak hatene lala'ok prosesu enkuadramentu legál sira liga ho sira-nia intensaun ida-ne'e. No mós hakarak hatene STAE, saida mak STAE bele tulun sira iha períodu sira-nia preparativus ba sira-nia kandidatura tuir sira-nia karta pedidu ne'e. Entaun, hanesan órgaun eleitorál ne'ebé haree asuntu tékniku liga ho preparasaun no organizasaun eleisaun, ami disponivel para atu aprezenta ami-nia preparativu sira ne'ebé mak iha, no mós enkuadramentu legál sira ne'ebé tuir STAE ninia kompeténsia, hodi informa ba sira prosesu kandidatura ninian la'o oinsá. Ami mós aprezenta ba sira katak ami halo tratamentu hanesan hotu ba kualkér sidadaun eleitór sira ne'ebé iha intensaun hakarak kandidata sira-nia an, iha intensaun hakarak mai husu informasaun STAE para depois STAE bele halo klaru, halo esplikasaun detallada kona-ba prosesu tékniku sira hotu liga ho prosesu kandidatura ninian, kona-ba rekizitus, kona-ba nesesidade saida mak sira presiza para depois bele. Portantu, antes ne'e, Doutór Rui hamutuk ho nia ekipa kompozisaun mós audiénsia ho Prezidente CNE, hodi hetan esplikasaun no informasaun adisionál balun relasiona ho prosesu eleisaun, enkuadramentu legál no lejizlasaun sira ba eleisaun prezidensiál. Reportajen Epifania de Carvalho, Dores Pai, Televizaun Timor Post.